Aitumai lukurongno jotono puilano tongthok Saraswati Mutani sal 3 February talni 12 salmani haike February talni 5 February 2022 tinini bisi ketalni puila salono haike puila talni second talono jeng kaisa tongthok ter haike Mutani sal jeng manka tinini salo jeng phaisok paijak sini srangsa tini tim Khumulung Eco Park age Khumulung Park tomoni tabuk bolong tang bedako yafarjaka Khumulung Eco Park ni tabuk ketalke sinimung mangkha engkai oro tabuk to belaino tabuk bolong tang bedekno yafarmani yagulo sing kobangma nukha ang mangpuli sangne koinai kobangma khumrok belekno naithotok kwsak tarpore kormo kufur kai kobangma dal bidal khumni khum bobar barai naithokjak tei rilakjak je je belaina phainai lukurokno hayakeba tini je special day je Saraswati Mutai mutai ni jero kebangkuk sikla sikli rongno janjani kanmung chumbui pal baksa baya baksa ki kabangma bere layo tongthok layo engka jeng tini norokno mangpli phungnan bagino phaijak tei jeng kok bosalainai corona virus ni jorao je rengsringnai rong simi tengei joto okra sakra je park ko phainarok bai jeng kok salainai tirek buk Khumulung Park bisingo sok paijak engke phaidiseng je tinini special day Saraswati Mutai ni salo je beraina phainal bai kok salen engke tabuk ani gana upajak tako khokra khojak tango busa bamjak engke phaibo bai kok salen tini biangni beraina phaiman park ko sakare golagati daramparani golagati ni golagati darampara engkai tini to Saraswati Mutai ni sal engkai norokle khorok busuk phai ba bahaike phaileka gari reserve phale sing poribar kasa tango ani sali agi rokolo phaika park ko agi phayako engkai tabuk to Khumulung Park te bisi khumbu bar te naithotok khe tabo ksa kormo kufur ke kaisa ekdom sinari to sana je kokre engkai hai jorao sokpai je special day rok Saraswati Mutai rok phai borok nugai bahai ma tong je corona virus ni asuk borok kesep ngi tonglai ma jorao tinile corona virus na to song to gurial phaikaba tongthok tini hai haske no tongthok do belaina hambai sin takuk okrano angge sing phaidei tebo haikela je Khumulung Park ko tini ni je Mutai ni sala beraina phainaro bai sing tebo turuk kok salai norok toyoi nai tong
hingga जों tabuk sok paijak khumulung eco park ni jekhane rongka layo jaga rongka mani thik जों bwskango hasangmo asukjak tino hasango kwbangma rongsirngnai rok to cherai rok to school pornai college pornai rok to phayon omo hai jorao okra rok bora asuk jalaijak saboti bida phaika sabai phaika जों kok salai hingga norokle sabai phailai mani an pa ani hamdurok tong surok tong tai ko gai ko ani samai jil tong ani gai ani bolagi sango tong gai ko oro tong ang tu dagin nukha ngagin nukha nang gai ani samai song nuge ko ngai ko nunga ngai ti kita ang gai ko rung ka gai su kana mungza ko gai ko rung ka lai ko rung lai bere lai ai ti hai ger lai ber lai pheka tai ko o tui ro akhrok na lai khatai ko ai no ko o pulok ba kai kha to no kai nai be khata gai nini kami le biang te nini chamai juk chamai rong le kami rong biang ko ani samai jin para ha ka bol ka tharo ngani ngai to ko binan grawo o brakha kana wata kai bini kai sajak ani kai sadala kai ko hingga norokle bahike phaileka जों kai ko to rija kai phaileka gai tabuk to khumulung te sajoga khum kormo ksa kubur bebak tabuk to agi rok ta asuk dijai tabuk to rija hingga nini khumdi khana agi phaigan ta agi phaima bai tabuk phaima bo bahai phelai mo tabuk phaima bo tabuk kai afro ka te se khumrok ka se barjak nugo ga ta ka te se khumrok barjak ya rok nukta ngai abu noi ko ta kai han ta ka tam te ka afro ka se khum barjak rok nugo ngai ka pula furu ko tui rok phai jang man nugo pula furu phain thanu khali abla au nuk bla ngai ti hanu phaya ka ta kai ko tui rok phai man nuk khata ada belai hambai sini bukuk okra jengno hingga जों omo haike note bo truk se tini je khumulung tini je sorosori tongthok sorosori mutani salo je khumulung park bisingo berna faina rok जों borok bai te bo kok salainai norok nugui no mangkhana sini mangpliwo kwbangma lukurok phaiei cherai hindi okra hindi chakra hindi jotono tongthok salo khumulung eco park ko phaiei rongrok kalaijak asuk laijak jani bayab rok bai kok salaijak borok laijak omo haike norok sini mangplino nai tongdi जों norok te bo bwskangni jorao te bo जों norok bai kok sawi phunungnai norok nugui mangkhana chini mangpilio tinini o tongthok mutani salo busu joroti borok khumulung eco park ko phaika norok nugui mangkhana kwbangma cherai okra jotono phailaijak go rungrok kalaijak baksa ba bayab rok bai baksa ba jani nukhungni borok rok bai kwbangma cherai khnai kheblaiei phailai hasalni phailaiei tinini o tongthok tero berelai tonglaio o tongthok mutani salo berai tonglaio phiaba जों दिनै ओ जागानि जे इको पार्क नि जे बारजा मानजाक इनचार्ज बाय बुसुक जरते बरक फायका हायाकेबा जे साजाकमाने कोरोना भाइरास नि रायजोतै जतन बुखुको मास्क सुननार बि साजाकमाने गा आबरक थुथानि बा थुरिया थानि मुसाजक पार्क बिसिङाव कोनो प्रब्लेम रक दा हायकेबा जों जालादा आसाय गाबा बे कक सानाय माने थियाबा ब कोबनि बिनि बारजाव थांजाक बिन कोबनि जागा नायकमा तमा बाय जों जवारि मानलिया ओंखाय दिनैनि सालाव जतन गाहाम गोरों तंथं जतन हामजो मुंनि बिसिंतै अ mutani salo jotono berelaiton kaham krengki noko kifilaiton kebo hamia lamo thaya karui thekjane manjok chawui lama rogo lahar patiwui keboni sak derawui keboni khasuksa borok jate kamaya tei jong omono
suriwo omo hairok tang jabatu kai norok nai tongtong omo haikeno sung norok no tebo choiwi mangpuli phungnai tini ni bagas no hambai.